Ni umunezero udasanzwe gusubira guhura namwe mu biganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media. Sangwa ikaze muri ikino kiganiro twabateguriye cuno munsi. Psychologue, nk'uko vyama, niwe yabateguriye kino kiganiro, akaba ari nawe agomba ana akibashikirize. Muti: "Mbega uyu munsi waduteguriye ikiganiro kivuga kuki?" Uyu munsi nabateguriye ikiganiro kivuga ku mateka yaranze canke aranga akarere k'intara ya kera, intara ya Ruyigi. Muti: "Intara ya Ruyigi iherereye hehe? Intara ya Ruyigi ifise amateka ayahe?" Ati: "Mbega intara ya Ruyigi yoba ifiseho n'ibibanza vy'iratiro? Yoba ifise ubutare? Yoba ifise imibano n'akaranga k'abantu bimeze gute? Canke politike y'intara ya Ruyigi yoba ifise uruhara uruhe mu gihugu?" Canke muti: "Ibikorwa vy'iterambere nibihe mu ntara ya Ruyigi? Ibintu vy'ikirenga vyoranga intara ya Ruyigi nibihe? Iyo ntara ya Ruyigi uyituzaniye nkande?" Ukaba uri mushasha ubonye runo rubuga rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media, urahawe ikaze mu kugira subscribe, uyunge natwe mu muryango wa Pisco Entertainment and Media. Mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media nta mbibe dufise, turashaka yuko uno muryango wo kwaguka. Karibu rero, mugire subscribe kugira ngo muzobane natwe. Uragira na like canke uduhe commentaire, dushiriremo commentaire, utubwire nawe amateka tutoba twashoboye kuvuga muri kino kiganiro, utubwire amateka arangwa mu ntara ya Ruyigi. Uraza no kugira partage kugira ngo Abarundi benshi canke abantu benshi bashoboka bumva runo rurimi turiko turavuga bamenye ako karere k'intara ya Ruyigi ya kera, amateka arangwa muri iyo ntara. Reka rero tumire amate gatoya, turaje tubabwire neza na neza intara ya Ruyigi iyo ariyo. Bigatuma uhomba ubuzima. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze mu idonido rya kino kiganiro. Psychologue rero, nk'uko nari nabibabwiye, nije nabatunganirije kino kiganiro, akaba ari na jewe ngoma ndanakibashikirize. Rero reka dutangure tuvuge intara ya Ruyigi, aho iherereye n'imbibe ziyiranga. Intara ya Ruyigi ni intara iri mu buseruko bw'igihugu c'u Burundi, ikaba ihana urubibe n'igihugu ca Tanzania, aho ni mu buseruko. Mu buraruko ihana imbibe n'intara ya Cankuzo, mu burengero ihana imbibe n'intara ya Gitega, mu bumanuko igahana imbibe n'intara ya Rutana. Ngira ngo muravyumva intara ya Ruyigi aho itumbereye. Isanzwe ihana urubibe mu buseruko n'igihugu ca Tanzania. Urabona mu buraruko naho turaza kuhasanga intara ya Cankuzo, mu burengero ihana imbibe n'intara ya Gitega, mu bumanuko igahana imbibe n'intara ya Rutana. Mbega muribaza muti: "Ko wari watubwiye intara ya Rutana yoba ifise ibibanza vy'iratiro, tourisme canke culture?" Ego cane, intara ya Ruyigi irafise ibibanza vy'iratiro, irafise isoko y'umuganuro. Ruyigi yari izwi cane mu gusasira umuganuro, igikorwa c'umuco no kwemera kwa kera mu Burundi. Muravyumva yuko isoko y'umuganuro iri mu ntara ya kera, intara ya Ruyigi. Irafise umusozi wa Gisuru ufise igisagara kiri ku gasozi. Ico gisagara kikaba ari igisagara ciza cane kibonwa neza. Iyo ntara ya Ruyigi ikaba ifise ibibanza vy'amateka y'Abasimbi, bamwe mu bantu babayeho kera bafise ivyegeranyo by'umwihariko. Mbega waruzi amateka y'Abasindi? Ico n'ikiganiro nzobategurira. Ko ndazi abantu benshi mu gihugu c'u Burundi canke inyuma y'igihugu c'u Burundi, abasindi ntimuzi abaribo. Bamwe mu bantu babayeho kera bafise ivyegeranyo vy'umwihariko. Reka nze ndababwire ku vyerekeye ubutare navyo, twumve ko mu ntara ya Ruyigi hoba hariyo amabuye y'agaciro. Yes, intara ya Ruyigi irimwo amabuye y'agaciro, harimwo coltan, hakabamwo na cassitérite, hakabamwo na or mu bice bimwe bimwe vya Gisuru. Ubutare buracari mu bita ari ba nyakwigendako, hey, ba nyamwigendako baja mu bindi bice n'amahanga. Bakunda umuco w'Ikirundi cane, baracitabira ibirori vy'umuco nk'umuganuro, indirimbo z'imvyino za kera. Imiryango ikomeye y'ubworozi n'uburimyi irahari, irahaba mu gihugu c'u Burundi, mu karere k'intara ya kera, intara ya Ruyigi. Reka tuve muri ivyo, twigire muri politike nayo y'igihugu, turabe yuko politike ifise intara ya Ruyigi yoba ifise uruhara muri politike y'igihugu. Ruyigi yatanze abategetsi benshi mu mateka y'igihugu, irimwo amashyirahamwe menshi y'ugwaruka n'abakenyezi. Haribonekeza uruhara mu matora, haba ku ishaka ryo gutora no gushigikira ibikorwa vya koperative. Murumva yuko nayo ifise uruhara rudasanzwe muri politike y'igihugu c'u Burundi. Reka rero twivire muri politike, tuze mu bikorwa vy'iterambere, turabe ibikorwa vy'iterambere birangwa muri Ruyigi. Ibikorwa vy'iterambere, hariho uburimyi, bararima ibiharage ku bwinshi cyane, bararima ibigori, bakarima hamwe n'ibitoke nko mu zindi ntara, ariko navyo barabirima cane rwose. Ivyo nivyo birimwa mu ntara ya Ruyigi cane gusumba ibindi vyose: ibiharage, ibigori hamwe n'ibitoki. Ubworozi nabwo, barorora inka, barorora impene n'intama. Ubwo nibwo bworozi burangwa mu ntara ya Ruyigi. Barorora inka, ihene canke impene hamwe n'intama. Ku rubibe na Tanzania harashobora kuduza ubudandaji. Urumva yuko ku rubibe rwa Tanzania, aho bahana urubibe na Tanzania, yuko ivyashara bigenda, hari ubudandaji budasanzwe. Hari n'ibikorwa bikomeye vy'imiryango mpuzamakungu no guteza imbere amashure n'amagara y'abantu. Aho ni mu ntara ya kera, intara ya Ruyigi. Ruyigi rero ifise akaranga ak'umuco gakomeye, isoko y'umuganuro ntiri mu zindi ntara. Ico ni ikintu gikomeye cane, n'amateka arangwa muri iyo ntara atahandi woyasanga. Ikibanza co guhura kw'imiryango y'Abarundi b'impunzi kuva mu myaka ya za 90. Urumva yuko hariho ikibanza co guhura kw'imiryango y'Abarundi b'impunzi kuva mu myaka y'1990. Abantu baho bazwiho ubugwaneza n'urukundo rw'igihugu. Nivyo nashoboye kuba tororokaniriza bivugwa mu ntara ya kera canke birangwa mu ntara ya kera, intara ya Ruyigi. Nimba hari ico nawe woba uzi ku ntara ya Ruyigi, duhurire muri commentaire, utubwire amateka canke ibindi bintu vyoba bizwi mu ntara ya Ruyigi tutashoboye kuvuga hano muri kino kiganiro. Psychologue rero nije nari nabateguriye kino kiganiro, ndabasezeye. Nawe ubutaha mu kindi kiganiro, mubandanye mubana natwe. Ariko ukaba utari bwagire subscribe, ugire subscribe, ntaco bitwaye, ugire na like kugira ngo uzohore ubona ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media. Hanyuma uraza no kugira partage kugira ngo kino kiganiro gishikire abantu benshi, nabo babone ibintu birangwa iri mu ntara ya kera ya Ruyigi. Rero ndabasezeye, Imana ibahezagire, nawe utaha mu kindi kiganiro. Thank you. Bigwanya.